Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? June ni 30 zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Chin ramkulh chung i thawngthar pawl ka rak chimh hmasa lai. Mindat kahdohnak ah ngakchia pakhat le CDF Mindat hriamtlai phu pakhat an nunnak a liam. Mindat peng sac ralkap le CDF Mindat karlak ah June ni 29 ni ah kahdohnak a chuak i CDF Mindat hriamtlai phu pakhat cu hriamnam ngan kuan nih a khen i a kir lei ah a nunnak a liam tiah CDF Mindat thawngzamh nih cun an langhter. CDF Mindat hriamtlai phu pakhat zong fak tuk hlo in hliamhma a pu tiah theih a si. June ni 29 ni zinglei ah Mindat khua ah a ummi sac ralkap battalion 274 nih Mindat khua lei ah hriamnam ngan cu vuiruk tiang an kah ruangah kum 14 ngakchia minung pakhat zong a nunnak a liam. Kum 14 ngakchia pakhat a nunnak a liammi hi sac ralkap hriamnam ngan kuan nih khen ruangah a ke a bulmi pa i a u a si tiah theih a si. Mindat peng ah June ni 29 ni i a chuakmi kahdohnak ruangah hin ralhrang lei in minung pali an thi tiah CDF Mindat nih cun an thanh. Mindat ah sac ralhrang pawl anmah le anmah an i kap i minung pathum an thi. Chin ramkulh Mindat khua sac ralhrang sakhan Khalaya hne Kanasel le Ṭayin in mengli aa hlatnak hmun ah ralhrang pawl cu June ni 29 zan ah pakhat le pakhat bia i el in an i kap tiah theih a si. Aa hliammi zong an tam lai tiah zumh a si. Minung pathum an thi tiah CDF Mindat nih cun an thanh. June thla chung lawngte ah Malaysia ram ah tlaih a tongmi Kawlram mi minung 438 hna cu Kawlram ah an rak kuat ṭhan hna. Malaysia ram ah konglam a phunphun ruangah tlaihkhih a simi Kawlram mi hna cu Malaysia Kuala Lumpur ah a ummi Kawlram tanzung ah rian ngeitu pawl hna nih Kawlram ah an rak kuat ṭhan lengmang hna tiah theih a si. Mah bantukin an kuatmi hna ah hin Kawlram mi sinak ṭha tein theihpi mi lawng kuat an si i Kawlram mi a si ko tiah theihmi tette a ngeimi hna minung 438 hna cu June thla chung lawngte ah an rak kuat ṭhan hna tiah theih a si. June thla nikhat ni ah minung 31 an kuat hna. June ni 9 ni ah minung 215, June ni 15 ni ah minung 33, June ni 23 ni ah minung 29, June ni 29 ni ah minung 75, an zate in minung 438 hna cu June thla chung lawngte ah an rak kuat ṭhanmi hna an si tiah Myanmar Kawlram tanzung in cun theih a si. Myanmar mi minung 160 renglo hna cu Thailand nih Myanmar ram ah an rak kuat ṭhan hna. Thailand thong chungah a tlami Myanmar rianṭuanmi minung 160 renglo hna cu Thailand Myanmar ramri Yangon khua in Myanmar ram Taningtari ramṭhen Kawtong khua ah June ni 29 ni ah an rak kuat ṭhan hna tiah theih a si. June ni 28 ni zongah Myanmar mi minung 180 renglo hna cu Mesan rian ngeitu hna nih ṭatsalaih rian ngeitu sinah an rak kuat hna. Mah an tlaihmi hna hi nu 50 renglo an i tel. An tlaih hna nak a ruang a tam bik hi Thailand ram chungah ningcang loin luh ruangah an tlaih hna hi a si. A vui 30 le a vui linak Kawlram le Thailand ram ramri ah lungtlinnak minthutnak an tuah. A vui 30 le a vui linak Kawlram le Thailand ram ramri kongah ramhnih committee pawl tonnak ah lungtlinnak minthutnak an tuah cang. Kawlram nih cohlang in Kawlram chungah tuah a simi a vui 30 le a vui linak Kawlram le Thailand ram ramhnih hna i ramri kong he pehtlai in committee hna tonnak cu June ni 28 ni le June ni 29 ni ah Ṭawngci khuapi Ṭawngci hotel ah tuah a si tiah theih a si. Mah an tuahnak ah biachahnak an tuahmi hna cu ram hnih hnatlaknak minthutnak zong an tuah cang tiah theih a si. Mah tonbiaruahnak ah hin sac lei in Ayashi rengsang pawl lawngte an kai tiah theih a si. NLD Hluttaw Amat P Wung Wa cu thong kum thum thlak dingin an ti. Amyotha Democracy NLD Hluttaw Amat P Wung Wa cu thong kum thum thlak dingin an ti. 2020 thimnak ah a tlingmi NLD party Hluttaw Amat P Wung Wa cu sac ralkap nih pohmah ngai ah nga in an tlaih i 2022 June 29 ni ah thong kum thum thlak dingin a bia an khiahpiak tiah theih a si. Pi Wung Mya Mya hi 2021 February ni 18 ni ah sac nih uknak an lak duhlonak lamzawhnak ah hruaitu a si tiin an rak tlaih i Ubu thong ah an rak kuat bal cang. Pi Wun Mya Mya hi kum 73 a si cang i Islam biaknak a biami a si. Zunthlum thithlum zawtnak a ngeih pinah a mit zong operation a tuah cangmi a si caah a caah a har ngai ko lai tiah theih a si. Kawngkarek Myawaddy Asia lam cung Muimuyi yung pawngah ralhrang pawl cu kah an tong i ralhrang minung panga renglo an thi. Kayin ramkulh Kawngkarek Myawaddy Asia lam cung Muimuyi yung pawngah ralhrang rallam sialtu ralkap pawl hna cu Siseise phu pawl hna nih June ni 29 zinglei sang ah an kah hna i ralhrang minung panga renglo an thi tiah theih a si. Nizan June ni 29 zinglei suimilam 9 le minute 45 hrawngah ralhrang ralkap thazaang minung 80 hrawng he rallamh sialtu ralhrang pawl cu CCC phu pawl hna nih an kah hna. Kahdohnak hi minute 20 chung hrawng a rau i ralhrang lei in a tlawm bik minung panga an thi tiah Kawkarek thawngzamh nih cun an langhter. Khin U Mindong khua ah ralhrang pawl nih kahmi hriamnam ruangah kum thum the lawng a simi ngakchia nu pakhat cu a nunnak a liam i a pa cu hliamhma a tuar. Mindong Ce khua pawngah a ummi Takaya khua pawng i hlei a hngakmi ralhrang pawl nih June ni 29 zinglei suimilam 9 hrawngah kahmi hriamnam ruangah kum thum te lawng a simi ngakchia nu pakhat cu a nunnak a liam i a pa cu hliamhma a tuar tiah theih a si. Ralhrang pawl hi Mindong khua ah thil kan rak caw an i ter i an i ti ter i khuami pawl cu chekhlainak an tuah hna. Mah an tuah khawh hna hin meithal cu an duhnak hmun paoh ah an kah caah lam i aa chokmi pafa hna cu a khen hna i kum thum te lawng a simi a fanu cu a nunnak a liam i a pa cu hliamhma a tuar tiah Khin U peng tualchungmi pakhat nih cun a chim. Ralhrang pawl nih hin an kah khawh hna in Mindong khua chungah a ummi dawr pakhat ah cun lut in an mawṭaw pakhat, tangka ting hnih, kutdong hrolh pakhat le an phone zong an lakpiak hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Ralhrang pawl nih lamchimh tu dingah an i kalpimi U Win Aung ruak cu an hmuh. Ralhrang pawl cu Phawngkata khua ah June ni 24 ni ah an lut i U Win Aung cu lamchimh tu dingah an kalpi. Mah an tlaih i an kalpimi U Win Aung ruak cu June ni 29 ni ah Wappoh company thlanglei ah an hmuh. Mah a ruak kan hmuh ah hin a rawk tuk cang i a ruh hmanh aa langh cang caah fimtawl awk a ṭha lo i a hmun lila ah kan vui tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Thlanglei Dakung peng electric manager pa cu meithal in an kah i a thi. Yangkung ramṭhen thlanglei Dakung peng Beli hleikam ah June ni 29 zan suimilam 8 hrawngah thlanglei Dakung electric manager a simi Pu Wun Min Zaw cu ruak cu an hmuh. Beli hlei a zawh lio ahhin hriamtlai phu phu khat hna nih an kah hi a si i vuiruk tiang an kah tiah theih a si. Pu Wun Min Zaw Zaw cu Marakung peng ah a ummi a si i Tawngdakung peng Hletsit zung in inn lei a ṭin lioah mah bantuk in an kah hi a si tiah theih a si. June ni 29 ni kahdohnak ah ralhrang minung 30 an thi i minung panga hna cu an nung bu in an tlaih hna. Mipi vengtu ralkap minung pali zong an nunnak a liam. Ralhrang minung panga an tlaihmi hna hi Sakhan ramṭhen chungin an si i minung 30 an thahmi hna hi Sakhan ramṭhen chungin minung 17, Sian ramkulh chungin minung pakhat, Pakhu ramṭhen chungin minung pariat, Chin ramkulh chungin minung pali an si i mipi vengtu ralkap minung pali an nunnak a liammi hna hi Chin ramkulh Mindat in pakhat le Sakhan ramṭhen chungin minung pathum an si tiah Khattit Media nih cun an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel ah hin na khat ah vui hnih lengmang thawng chimnak kan ngeih caah mithar na si ahcun Lencung Tlang channel phaih hi like le follow te zong rak tuah ve dingin kan in sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in. rul.